Head televaatajad, me oleme jõudnud Tavasallu ja kohe me saame osa ühe suurepärase muusiku Raivo Tafenau suvepäevast. Tegemist on mootorratta fänniga, nagu näeme. Ja... kop, kop! Oi, mis üllatus! Otsime Raivo Tafenaut. Tervist! Tere, Raivo! Tere tulemast! Väga meeldib! Tere tulemast! Tere näha neid! Noh! No nii! Kuidas? Kuidas siis, kuidas läheb? Ja väga kihvasti läheb. Väga hästi läheb. Ma ei üldse mitte midagi kobise. Ühtegi isegi väikest kobina ilmingut ei tule minu suust. Räägime su ühest suvepäevast täna, et milline on sinu ideaalne suvepäev? Mille sulle meeldib teha suvel? No võt, mulle ei meeldi väga muuses, ma ütlen tunnistan austuses, mulle ei meeldi need sellised grill-labrakad. Tead, see teeb selliseks paksuks ja laisaks ja mõtetuks. Tead. Siis seal käib väga palju õlut ja liha ja mingit sellist väga raske kujulist asja käib kogu aeg. Aga ma arvan, et mulle meeldiks selline aktiivne, ütleme, tegelemine. Mulle meeldivad igasugused kaherattalised. Nii siis mootoritega kui ka siis ilma. Nii, me oleme juba vist 300 km jalgratast ka sõidetud. Nii et ma pigem ei püsi paigal. Pigem ma kuhugi lähen. Ja see on minu jaoks nagu see, ja loomulikult auto mul reeglina suvel sõidab, et seisab tendab maja ees ja ütleme, see tuleb ikka endast kuidagi seda loodust ja tuult läbi lasta. Ja see on siis nüüd see relv, millega sa vähemalt see suvi ja või kaua sul üldse olnud on? Ta on mul, ütleme, ma alustasin sõitu 2006. aasta kevadel. Siis läbisin korralikult nagu koolipois ilusti moto kooli ja nii, sain load ja nii edasi. Siis ma alustasin. Ma arvan, et praeguseks mul tuleb keskelt läbi 12 000 kilometrit suvega. Ja, et see on päris palju. Mõni ei sõida aastas autogagi nii palju, ma tean. Aga ma olen pidevalt ratastel ja ma ei ole selline karjas sõitja. Selles mõttes tega väga palju mingistusel kokkutulekutel mind ei näe. Selles mõttes ma olen kogu aeg liikumises ja mind nagu see ütleme, selline sotsiaalne pool selle asja juures väga ei huvita. Mind huvitab just faktiliselt asjaga sõitmine. Okei. Okay. No, palju sa selle ristaga kontseritel lähed? See samas sul pill on selline, mida kannatab isegi ju selga võtta ja sõita. Pilliga on nüüd see asi, et ma saan teda võtta ja ma olen ka käinud väiksemaid otsi niimoodi, et mul on saksofon seljas, aga see on nagu see turvalisuse moment on siin väga tähtis, et noh, tsikliga ei ole ju sul varianti, sul on kaks ratast ja põhimõtteliselt on nagu, kui midagi peaks juhtuma, siis see on üks vaba lendamine, eks ole. Ja nüüd, kui see pill on sul seal seljas, see on turvalisuse kaalutlusel, ma arvan, et üks väga ohtlik asi. Just nagu sellepärast, et sa võid ta peale kukkuda või midagi sellist. Ma ikka katsun oma teiste bändi kaasastele pillid ära kuidagi sokutada niimoodi. Et siis katsuks minna. Ma võtan oma naise alati kaasa igale poole peaga. Naine on ka... päris suur sikli fänn. No, ta ise ei taha muidugi sõita, aga ta on mul alati siin taga ja kiiver peas ja meil on nüüd chill. Meil on sõike mõnus värk. Okei. Okay. Kui tihe on su suvi muusikalises mõttes? Ma pean ausalt üldes tunnistama, et ma ei mäletagi, et mul oleks olnud see nüüd selle aasta suvi, et mul oleks nii tihe olnud kunagi enne, kui nüüd see aasta tuleb. Ma ei tea, mis asi see on. Tavaliselt on, mina olen nagu selline, noh, ma olen nagu tegelikult sellise nissi muusika esindaja, eks ole. Ütleme, et jazz ja selline asi on ikkagi jääb sinna kuskile kõrvale sest peavoolust. Aga kuidagi on see aasta on läinud niimoodi, et mul praktiliselt ei ole ühtegi vaba nädala vahetust ja ma lugesin kokku, ma arvan, mul on mingis 35 kontserti või üldse suve jooksul, et seda on tegelikult väga palju. Aga seal on igast asju ja mul on väga hea meel, no, selles mõttes, et ma olen ühte kooslust hoidnud koos siin juba aastast 2002. Seal on siis Sergio Bastos, Brasiilia, ja siis on mul rütmigrupp on Soomest, perkussioonimäng ja on hoopis Chili päritolu, nii et noh, ta on Ricardo Padilla, elab küll Soomes. Aga küllaltki raske on praegu selle ajal, sest et need logistilised kulud on niivõrd suured ja kuidagi hästi palju on vaeva näha, et seda koosust. Aga nüüd me enne jaani meil oli siin oma 4 kontserti ja homme istume siis lennukisse, sõidame Ottawa Jazz Festivalile. Me läheme natuke muusikast teemale ja natuke ka ajast tagasi, et milline sinu lapsepõlve lemmik suvepäev välja nägi? Nii oli,
Võt, ma ei oska. Vaata, nüüd ma hakkan rääkima, siis ma pean kohe ütlema ausalt ära, et ma tegin oma vanematele iga väga, väga palju peavalu. Ma olin selline mõnus pätipois, kes pätsas kummivoolikuga autodest pentsu oma võrilest, et oli vaja kogu aeg sõita. ja nii või, siis ma olin ikka vahele ja siis ikka sain ikka seda ja papsigast ikka seda voolikut ja rihma. Ja et ma ei tea, võibolla ma ei oska öelda, see lapsepõlve värk oli selline nii palju riukaid täis. No et see välja mõtlemine, sigaduste välja mõtlemine oli väga nagu teema kogu aeg, et hommikul ärkad, mõtled kohe, et mis võiks tänane sigadus olla. aga ma arvan, et see on jälle loomingul, see oli väga loomingul, ma ei oskagi öelda lapsepõlvest, no, ma arvan, et see oli see tolleaegne sellise pube ja harmoonia, kuidas need asjad kõik läksid, et kõigepealt piitsa ja siis jälle präänikud ja siis väike riugas ja siis jälle piitsa ja... No, kui tihti sa siin Türisele pangal nüüd peatud, kui sa ikkagi sõidad? No, ma olen siin tegelikult juba Tabasalu kandis elanud aastast 2004 ja tegelikult ma siin väga kinni enam ei pea. Aga siin on väga ilus talvel ka muuses. Ja kui ma jalgratastega näiteks mööda sõidan, siis ma muidugi tulen ja pean siin väikest niimoodi puhkust. Aga muidu jah, see piirkond, see mere äär on siin vapustavalt ilus, see kogu see pankrannik, mis siit läheb. Ja see on just see, et jalgrattaga on just seal metsas juba hea sõita. Et selles mõttes, et see on tõeliselt kaunis. Ja võibolla üks asi ka, et mis on sest Vene ajast nagu positiivselt, et kuna Vene ajal oli see nagu selline kinnine tsoon, piiritsoon, et siin on väga paljud oma nina pista ei tohtinud, eks ole, see Vene piiri oli kogu vahel, siis on ta jäänud nagu välja ja täis ehitamata ka. Et see on, sellest on ainult rõõm. Kui kaugel sa oled käinud tsikliga? No tsikliga ma ei ole tegelikult peale Läti kusagil käinud kaugemal, mul on plaan, aga ma andsin endale sõna, et ma sõidan kõik Eesti kihvtid teed läbi ennem. Ja enne ma välismaal ei lähe. Lihtsalt andsin endale. Nüüd on saared sõidetud. Praktiselt kogu ida, või ütleme, ida piirkond, ütleme seal kõik seal Loksast edasi ja nii edasi. Ja nüüd on veel jäänud selline natukene seda haanjat veel vallutada ja pärast seda, kui need on läbitud, siis on minek kuskile kaugemale. Okei. No, sinu hobi on ju tegelikult väga, väga mõnus ja selline... suvine, et mida sa üldse inimestele näiteks suveks soovitad? Üleüldse ma soovitaksin inimestel, kuna ma olen ise selline paadunud optimist, selles mõttes, et isegi ma näen halvadel aegadel, ma näen mingisugust head asja, et miks see halb aeg nagu hea on. Ma soovitaks optimismi ja soovitaks inimestele tegelikult selles valdkonnas, nüüd, kus mina tegelen, et inimesed kuulake head muusikat. Osake endale välja selekteerida see, mis teeb selle muusika halvaks ja mis teeb selle muusika heaks. Ma võin täitsa kindlalt öelda, et on olemas halba jazzmuusikat, on olemas väga halva rockmuusikat, isegi klassikalist muusikat võib olla trefata väga halvasti mängitud variante. Tehke see kindlalt endale selgeks, et kuulake head muusikat. Vaat, mul on üks kingitus sulle. No. Üritanud, pretendeerinud sellele, et äkki ma ikkagi teen ka head muusik. On sulle väike kingitus. Sul tänu sulle. Selle Sergio Bastose viimane plaat, mis meil eelmine aasta ilmus. Väga meeldiv. Igatahes ma arvan, et me oskagi siit rohkem midagi öelda, kui aitäh sulle, Raivo. Ja loodame, et sul suvi on niivõrd töine, nagu sa tahad ja niivõrd päikseline, nagu sa ise tahad. Ma loodan ise sama asja. Aitäh. Aitäh, edu sulle. Aitäh.